Hello my people, welcome to my YouTube channel, Nneka Queen TV. My people, how una dey? Una good morning, una good afternoon, una good evening. It depends on your time and the location wey you dey, wey you take come across this video wey I do so. So my people, I say thanks for watching my video. For those of una wey never subscribe to my YouTube channel, please just help me hit the subscribing button. E no dey cost you anything. For those of una wey don subscribe, say Baba God go bless una well well. See you for my next video. Bye bye for me to you now. Bye. Hello my people, hello my beautiful people. Una good evening. Welcome to Nneka Queen TV. My people, how una dey? Welcome to my YouTube channel, my beautiful people. For those of una wey don subscribe to my YouTube channel, say Baba God go bless una well well. For those of una wey never subscribe, wey just dey watch me, abeg make you no just fail to hit that subscribing button wey dey there. E no go cost you anything. Just help me press the button and press the bell wey dey there, so that anytime when I drop my new video, you go be the first to get am. So my people, my ogbonge people, my correct correct people, una know say this our channel na gist na we dey bring come this our channel. As e dey hot, we go dey drop am. As e just dey hot for inside fire, kutukutu, like soup, like ogbono soup wey dey put for inside fire, we go just dey drop am for una. So the news wey I bring come this evening, wey I wan knack una, my people, na about German news. So wetin dey happen, wetin dey sup for German, na I wan come tell una so. So my people, for those of una wey get family for Germany, or wey get friends for Germany, or wey get relative for Germany, so this news, make una abeg pass am to them. Make una help me share am, pass am to them, because on the 22nd of this month, on the 22nd of this month wey we dey, wey be September, of which wey go be on Tuesday next week, say German wan do massive deportation. They wan carry people go back to Bongo. Una know as e be now. Una know say some of all these people na inside sea they pass come Italy. From Italy they come go this country wey be say dem dey like to dey pack people dey go back to Ekaro wey we for come. And una know say our country there, e no dey easy. Even people wey dey there sef dey find am difficult how dem go take run comot for there. Talk less say you wey don get luck fit cross that big sea, come enter the abroad of a thing na. Dem come be say dem come carry the person enemy go back to Bongo. So German dey plan now big. This, you know say if German plan something, dem dey always dey do am. Dem no dey joke because dem get the money. But German dey plan now. So on the 22nd of this month wey we dey so, wey be September, say dem wan carry Naija people go back home. All those people wey be say dem reject their asylum, wey be say dem no accept their asylum, say dem wan carry dem go back home. So if e be say you get person for there, abeg, especially say those ones wey dey camp, if e be say you get person for camp, dem say dem know say dem reject their paper, dem no accept them, make you abeg pass this information give am for those of them wey never hear. Say make dem abeg, make dem find where wey dem go hide first. If na to go back to where dem for come, the country wey dem for come, make dem go back instead of dem to carry dem go back to Bongo. You know say some of all these people get children, and German no dey look whether you get pikin, whether you get belle, no concern them. Even though you carry 1 month old pikin for hand, it's not their business. If dem wan carry the person go back, dem go carry the person go back. Una don see many wey e don happen. This one no be say dem say, dem say. Una don see. So na be the news wey I say make I come knack una, my people. Say if una get person, make una abeg, make una tell them make dem find where go hide first, make dem comot for that camp, especially people wey dey inside camp. No say you wan hide for inside one room or the other, make dem no come see you. No, you know say dem dey do terrorist checking before, if dem wan carry people go back home. Inside last month too, I still bring the news come talk am for my Facebook, but I no talk am for here, for my channel, for my Facebook, say German wan deport, wan carry Naija people go back to Bongo, but dem still later do am. This one na another fresh one na dem wan do so. So abeg, my beautiful people, you know how e be wey person go just for all the whole way take manage from Naija to Libya, from Libya come cross that sea, God come stand for am. At the end of the day, na dem come carry am come back to where e for run comot. E no dey easy, e no dey good, e dey very painful. Make una beg, make una tell them make dem find where to hide theirself, or make dem quick quick run go back. Dem still have 4 days now till Monday. They can run comot for that place, go back to where they for come. If you from Italy come, go back to Italy. If you from Spain come, go back to Spain, to avoid this deportation wey dem wan carry people go back. So now I say make I come tell una, because una so know say German no dey play. The painful part of it wey dey pain me for my body be say, why e be say dem dey accept all these people? At the end of the day, you know say these people, dem no go let them stay. Dem go make them comfortable. At the end of the day, dem go come reject them, say make dem comot for the country. And this kind sort of all the people, some of them sef, dem carry paper from their country, the country wey dem for comot come German there. German go let that paper die for their hand. At the end of the day, dem don lose this side, dem don don lose this life. But make you no lose hope. Find where you go run go to avoid this calamity wey be say e wan happen so, because our Naija there, e no dey easy. Even people wey dey there, dem dey complain. Frustration for our country. To dey delete people up and down for our country. Everything dey expensive. So please, I no, make you no come go see yourself for a car o. Now say make I come bring this news, come tell my beautiful people say German dey ready to deport people go back to Naija on the 21st of September this 2021 wey we dey so, next week Tuesday. So my people, don't forget to share this news, share this video wey I do, and don't forget to follow me for my channel, Nneka Queen TV, my YouTube channel. I also dey for Facebook. My Facebook page na Nneka TV. Go there, make you help me. Just follow me for there, and don't forget to share the video. Drop your comment for the comment section. For those of una wey don subscribe, I still say thank you very much. Say Baba God go bless una well well. See you for my next video. Bye bye from me to you now. Bye.